Ciao. Ciao. Ciao to! A posto to! Ehi, bella me, comu si? A posto? A posto, a posto. Ciao Pe. Bella me, ciao, ciao. Amo, pigghiami i cartini ca mi fineru. Va bene, aviti bisognu di qualcosa mu diciti. No, no, non ni vogghiu, vuliti birruna, piscia? Sugnu tuttu spaccatu. Picciò t'abbisca arancini, chi t'abbischi sta minchia, assettati. Sì. A to zita vinni nni mia. Mi sta dannu na partita, eh. C'ha fari? Chi minchia ha fari? Chi minchia è? Fina nni mia vinni. N'amu a carmari, n'amu a carmari. Minchia, non ti dicu di caminari manu sulla manu cu idda, ma minchia ci ha stari. Minchia, non ha fari capiri ai cristiani ca, minchia, fa sti minchiati, cuglioni. A sta minchia, e chi minchia è? Nni mia videmma ogni jornu, dormu e mi chiama, ficcu e mi chiama, e chi minchia è? Non ti dicu 'un jiri cchiù a buttani, però, minchia. Ah, e zoccu voli fari fa. Minchia, sannu comu su sti cosi. Ma tu a turnari intra. Poi viri tutti i minchia l'amanti chi bo, ma tu a ghiri intra. Famigghia c'è, non ha cchiù 20 anni. L'ha finiri, testa di minchia. Taliami. Sì, sì, mpari to, sì, sì, sì. A posto, ci parlu iu ca picciotta. Ora tu vo scunari a mia. A fari u pulitu, aviri a testa cueta, compa. A testa cueta, ti nni vai intra, ci cucini, ci accatti u vinu, chiddu, l'antru, ci accatti tutti cosi. E po pigli e ci a ficchi pi sira, capisti, compa? Accussì tuttu tornerà come prima. Po sabatu ti n'acchiani cu Turiddu a Catania. Sì, sì, calamu nzemmula. E addivertiti, mi raccumannu, rilassati tu, fatti na doccia, chi sacciu, fatti na canna, e, minchia, e ti tranquillizzi. Sì, sì, hai ragiuni. Ma non ti cunveni divorziari, non semu ccà ô Grande Fratello, compa. Ah, quali minchia divorziu? Capaci ca ci metti i corna, ma un divorzia chissa. Tu le corna, cuglione. Gne.